Siamun na siamun. Dibagi do rohanami, molo dung sahat do tu inganan on amang pandita, asa di jolo ma dipersiaphon hami tempat tu. Dope sai puor. Unang annon, ndang adong na hupau, bodenna, ampe na bodosi. Jadi tung tapatupa pe songon i tong do na laho tu punguanta do i. Marsipaingotan, boha angka na hurang. Masuk hita asa tamulai acara kebaktian. Alana on do inti ni ulaonta, ulaon partamiangan. Jadi pinangido tu bagian song leader asa di jolo mamboan lagu mangihuthon organ. Jadi molo penjualan kupon, ala naeng acara kebaktian do hita, boi ma jo mansohot satongkin asa uli ulaonta partamiangan di tingki on. Angka kegiatan na manjual kupon, ulaon angka. Songon i di jolonta. Tapasada rohanta asa martamiang hita. Kasih kehadiran-Mu di saat siang hari ini, oleh kemurahan-Mu yang luar biasa, kami rasakan dan nikmati pada saat ini. Sebentar kami sudah menikmati firman-Mu yang disampaikan hamba-Mu, Tuhan, yang Kau utus, Tuhan, untuk menyampaikan isi hati Tuhan. Biarlah itu, Tuhan, jadi pelita di dalam setiap perjalanan kami. Dengan demikian bahagia dan sukacita jadi milik kami. Ucapan Engkau jamah, berkati dan kuduskan, agar berguna itu nanti menjadi tenaga baru buat tubuh jasmani kami. Tangan-tangan yang sudah mengerjakannya, yang sudah berkorban, Tuhan mengembalikan berlipat kali ganda. Maka bertambah-tambahlah bahagia mereka dan sukacita. Di atas semua itu, Tuhan. Nomor urut 024. Polisi dan Pak Kucing, Tukur Raja, Rumah Sakit Rumah Beliau. Mengalami ditunjuk kami dari laho mamboan banner, opat halak, sahalak sian son. Asa ro nasida sian anakhonta Batuara. Anakhonta sian Batuara. Ise do? Baik, kamu harus mau. Oke, Pak. Alani ro ma barisan prosesi pengurus Kabupaten Kota dohot panitia pesta. Jongjong hita saluhutna, amang pande nami, baen hamu ma musik na hombar tusi laho manjalo pengurus dohot panitia pesta Toga Nainggolan. Musik, oke. Asa tapaoru ma jo, asa tamulai acaranta, asa dibuka punguan ulaonta di bagasan tingki on, dibuka ketua ni punguanta, asa tapasonang, tapahohom, asa didao jolo ni gondang, i ma ketua ni punguanta. On pe tingki ni nasa ma tu damang. Mauliate ma di hamu ketua panitia. Dison jongjong do hami punguan ni Jadi, adong so huhatahon hami, apa namanya? Nunga, nunga dari hami. Asal hami do nian suara ni. Jadi, saat ini. Mauliate ma amang pande. Jadi, mauliate ma hami be suara ni, dison naeng pasahaton hami ma pinggan tu hamu asa alusan. Gabe sato. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hamu raja i, Raja Toga Nainggolan. Marsantabi ahu tulang, kebetulan ahu beremuna do. Tanda ma tong hamu anak ni raja, pahompu ni namora. Na hot di hata jala ingot di tona. Asa tinuna tongtong i na sige, laho baen tangga ni sopo. Bangkona na ida manise, ai naung pe naung binoto. Dia ma langkana, dia unokna, dia hatana, dia nidokna, tangkas ma hamu raja i, tangkas hubege hami, barita sian hamu raja i Toga Nainggolan. I ma na marlas ni roha ma hamu hape di apala tingki on, na mangulahon pesta partangiangan bona taon. Laho mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. khususna amang ni dongan-dongan. Sai dapot na niluluan, jumpang ma parjalanan, na so maranakhon baoa, sai dapot ma tutu manakhon baoa, na so maranakhon boru, dapot ma tutu manakhon boru. Dimarhite pesta nami sadari on. Amang pande nami, tangan kotor-kotor. Mauliate di hamu amang pande. Alualuhon hamu ma jo tu situan na torop na adong di inganan on, asa tahan ma sude di pesta nami on. Mauliate. Mauliate ma amang pande nami. Ala na mulai nami nama godang mula-mula, hupagido hita menghadap ke Tuhan. Mauliate ma amang pande nami. Asa husomba hami jo sude na adong di inganan on. Baen ma jo gondang somba i. Songon i ma di hamu amang ketua panitia dohot protokol. Ala nunga tajalo tua ni gondangta, acara selanjutna pasahat hami ma tu hamu, aturhon hamu ma, mauliate. Oke, tapahundul ma jo, tapasonang. Oke, asa tauduti angka ulaonta. Songon na mangulos satongkin angka natuatua i. On ma buabua. Mandok mauliate godang di hita saluhut. Hubereng hami di haradeonta di pesta partangiangan di bagasan sadari on. Boru 35. Sian Sub Tugu Praja, hulahula godangna 105 halak, boru 83 halak. Sian Sub Lumban Siantar Huta Barian, hulahula godangna 24 halak, boru 29 halak. Pungu ma sude jumlahna hulahula 245 KK, boru 233 KK. Jumlah ma anggota ni punguanta 475 KK di taon. Dison jongjong ma hami pengurus jala disandingkon dohot pengurus sub marga, manang ketua pimpinan sub marga. Mauliate ma di hamu. Na parjolo au sebagai pengurus harian manang ketua umum ni Toga Nainggolan mangido maaf tu hita sude, di hamu lae nami, iboto nami, namboru nami, amangboru nami, tarlumobi di hita na mardongan tubu. Molo tung adong agak lobi.